hujan coy. Hujan, nggak bisa berangkat. Gede-gede. Mudah-mudahan hujannya cepat reda lah, supaya lanjut lagi jalan. Oke Mang. Tim santuy. Istirahat. Istirahat. Sekarang jam berapa tuh? 12. Wah mati jam lu. Sip. Topan udah jadi. Dari pagi belum nyarap. Set. Ayo nonton mulu. Kita nyarap dulu, kita sampai dulu. Nyarap bos, nyarap. Merapi Mountain. Merapi Mountain apa nih, Miliki. Kapasitas 2 orang. Mantap dah pokoknya. Naturhike. Naturhike berapa, Bro? Ketika adik abang sedang berkencan. Naturhike sama Merapi Mountain. Yang Naturhike kapasitas 3 orang, sedangkan yang Merapi Mountain itu kapasitas 2 orang. Oke, tangannya bagus sih, cerah, tapi mendung seperti hati yang selalu mendung karena nggak ada kabar dari dia. Anjay, tangga. Hujan ya? Ada kawan? Oke. Buku. Mau bingung. Iya, terus? Mantap ya. Iris. Asli. Produknya aja tuh, Reng. Mantap. Ini 1 mie goreng udah jadi.
tinggal direbus. Nah, ini yang satu masak apa namanya? Kejo. Kejo. Nah, ini nih yang ngekejo nih. Tuh, ada tatonya tuh. Wih. Tuh. Katanya lu punya tato yang ini tuh. Barongsai, coba lihat. Saya mau lihat tato bukan naga. Mana? Mana? Mana itu ular toge itu. Itu ular naga masih anakan. Ular toge. Ah, ini kenyang lah. Ayo, ngapain ayo? Ayo. Ayo ngapain ayo? Goyang ngidul dong. Goyang ngidul. Manteng. Ini ayam. Coy, makan coy. Oh, makan coy. Nah, namanya anak bujang. Makan begini doang tuh. Penting mah. Yang penting mah teli keisi.